teisipäev, hommik pean siin olema, kuna meil on ainult üks laadimisstokk kaubikutele, siis ma pean siin järjekorras olema. Aga probleem on järgmine, et kaubikul siis uksi taha lahti tulla. Ja tuleb aeg-ajalt, aga järjest hullemini nii-öelda peab kangutama ja varsti ma tõmban selle lingi küljest ära. Ja no ma ise kahtlustan, et probleem on selles, et see on liiga sisse läinud ja ta lukustab ta niimoodi ära, et ei taha siit sellest soonest nagu välja tulla. Et ma pean kuuskandiga selle lahti tegema ja üritama seda välja poole saada. Et ma proovin seda fiksida. Üks tore inimene andis mulle tasuta tööriistakohvri ka. Ma andsin talle fänninänni või nii-öelda driftpapis asju nagu vastu, aga jah, kirjutas mulle ja pakkuski. Nii et kes küsib, see saab vist, võib öelda. Aga too tööriistakohver on mul praegu selle kompaktuse peal ja Urmo siis teeb enda remonditöö kohas siis selle õõtsa stabika ja stabikas sarniir. Kurat, ma ei mäleta, mis see nimi on. Siin on ka veel mingit manti, pärast kontoris vaatame. Et praegu pean vaatama, kas ma saan enda vanast kohvrist seda kuuskanti. Ja igal jah, suur tänu sulle, kes mulle selle tööriista kohvri andsid. Väga lahe. Ja proovime selle ära teha siin nii kaua, kui ma ootan, kuni see enda kraami peale paneb. Täna jah, andsin buksiiri renti, siis ka kella 9 oli kokku lõpitud. Inimene hilines pool tundi ja nüüd ma pean selle järgi siin ootama. Hetkel ikkagi ei saanud, sest mul ei olnud õiget kuuskanti. Oli see nii-öelda tähik, mis sobis siia, aga päris palju jõudu on sinna vaja, et pean vaatama selle teise tööriista kohvriga kätte saan, aga jah. Et siis ma praegu olen teinud niimoodi, et ma teen ta nagu kui vaja rohkem küljeust ei lähe, siis ma panen ta nagu kinni. Aga muidu ma jätan ta nii poolde vinna niimoodi nagu. Kurat, palju panin vist. Ja. Nüüd ta läheb nagu eriti kergelt juba sinna, ma ei tea. Ma loodan, et asi on tolles. Et ei saaks nagu easy fix, ma ei oska nagu muud ka aru saada. Sest see on esimene asi, mis takistab. See alumine ka, aga see on pigem puks lihtsalt. Sest siin mul ei ole midagi takistavamaks panna ju. Niimoodi võivad kinni. Et jah, jälle sombune. Viimasel kogu aeg, kui ma filmin, niikuinii filmin, aga just teisipäevad on kogu aeg siis väga sombused päevad olnud. Kui me vaatame neid videosid mul järgi, siis täna teisipäev. Vihma saab, täna on teisipäev, vihma saab. Teisipäev on vihmapäev siis. Raining, rain. Eile vedasin ühte bemmi ka, ma ei saanud filmida, kuna inimestel kogu aeg läheduses ja selline kiire oli või nii-öelda nagu ei olnud momenti filmida, siis käruga vedasin seda E60 ja vintsisin peale teda ja kuidagi midagi nihestasin kuskilt siit ära, et rinnus juba teist päeva. Suht valus on, nüüd hakkab juba leebuma, aga hommikul oli küll nagu Need on suht südame lähedal, sest on kahtlane, mul kogu aeg seal on mingi südamega mingid probleemid olnud. Vähemalt tundub, et rinnus suht tihti valu, aga jah, ootame ära ja siis lähme paneme selle kraami peale, veame ära, et õnneks teisipäevad ei ole pikad, aga samas ei saa öelda, õnneks ju tuleb vähem raha, aga siis jah. Kontoris ja selle paki puhul siis huvitav asi on see, et see haiseb täpselt nagu koera välja heides, ütleme viisakalt. Ma arvan, mis siin võib sellist haisu tekitada. Sellist haisu tekitas alustame asjast. Leidsin siis sellised huvitavad, võtan need välja, et mulle üldse ei meeldi need nagu
numbrimärgi alused, mis on mingi Saksa autopoe või mingi Leedu või mis iganes sellise autopoodide nagu need vanad juustud numbrimärgi alused, mis on ju üks kõige odavam asi, mis nagu osta, aga samas nagu ega siin millist osta on ka ju siin kvaliteetsemad või see metallist on mingi Metek ja siis paljud panevad muidugi üldse mingi silikoniga nii-öelda, ma räägin nagu viisakamatest autodest, aga on ka nii-öelda kui sa mingi autopoest ostad, siis nende omad on. Ja siis ma nägin neid Stickerbomb siis nii-öelda numbrimärgi aluseid ja see peaks olema siis water, nii-öelda see vee tipitud minu arust, seal vähemalt nii kirjas oli ja vist jumala äge. Winterbeaterile panna selline, et mul on neid rohkem, et kes tahab, siis neid saab minu käest tellida. Vaheldus ma võin ka juurde tellida, aga minu arust Winterbeateril see on jumala äge väike asi. Ja siis siin on need kummimatid. Tellisin Urmo X5-le. Et kui keegi tahab, siis nagu täitsa üksikult tellida ei taha, aga kui ma saan mingi mõned tellimused kokku, siis ma võin kummimatte juurde tellida. Need peaksid olema täitsa margipõhised. See on, vast on juhi oma, kus on palju suuremad ju. Tunduvad suuremad. Aga see ikka on see väike seal oli nagu neid, ma olen näinud, osad müüvad siis X5-le või asjadele on nagu kummimatid, siis neil taga ei ole sellist väikest nagu seda, et X5-l nagu on see, peab ka olema. Aga tundub, et on õiged. Et eks me vaatame, kuidas talle need sobivad, aga väga huvitav. Kui seda siit niimoodi nuusutades lõhnab nagu mingi vanilje, aga kui ta oli seal kastis, siis see kas see kasti peale ise on järsku keegi surtsutanud või? Tundub jah, et pigem nagu see kast ise haiseb. Aga kumm lõhnab nagu vanilje. Nüüd jah, et selline võimalus ka siis kummimatte tellida. Ütleme niimoodi, et sellised X5 kummimatid saab kätte minu käest siis suurusjärk 35 euri. Ütleme niimoodi 35 euri. Nende hinda ma veel ei tea. Aga pigem tulevad, ma arvan, sinna mingi 12 kanti vist või. Natuke palju võib-olla on, aga samas need on erilised ja ägedad, nii et on natuke krõbedam hind. Pluss te toetate sellega mind. Kolmapäev ja vaja siis see küljeklaas kinni ühendada, et see midagi on siin lahti vaatama. Kas ma teen sellega lahti? Täitsa eest ära oleks tegelikult parem. Bemmipistikud, ma vihkan bemmipistikuid. See oli isegi lihtne. Lollakas mi. Vaatame, mis siin siis teeb. Näete, siis siit on midagi puudu. Kas ta on ühega, peaks kahega olema? Jah, kahega. Kõik nii ta votine määritud. Kus need kinnitused siis on? Seal üks paistab. See on siis Bemmil suht selline tüüpviga vähemalt 36-tel küll, et ma vähemalt olen küll nii palju, kui ma neid 36 omanud olen, et siis need ei taha üldse korralikult olla.
Pean kaamera ära panema, see Davott, kõik näpud saavad kokku, siis ma määrin kaamera ära, et vaatame, kui ma saan tehtud. Aken korras nagu naksti. Kõik Davott on veel siin päris mustaks. Davott, jah, ma saan aru, mis seal on tehtud, aga samas need kinnitid või asjad, mis seal on, need ka ju libisevad kergemini ära, aga nüüd aken töötab. Midagi seal vist tuli jälle lahti või käis lihtsalt plõks, ma ei tea, ma ei julge rohkem praegu alla lasta. Jah, see Davott teeb need kinnitid või asjad seal teeb liiga libedaks ja nad ei hoia. Ja see, ma ei tea, kuidagi tihedalt on see värk seal. Tundub, et see Davott on sinna pandud, et ju siis on see probleem olnud rohkem või ma ei tea. Ja vist kell hakkab peale suruma, et pean 2:30 ülevaatusele minema, et üritaks selle kodus kiirelt käed ära pesta ja võib-olla saab topsi kohvi ka. Aga jah, see inimene, kes siis andis mulle sellise tööriista komplekti. Et firmat otseselt vist ei ole, et selline... Jah, igal juhul jah, aitäh ja läheb vaja. Nüüd asi ongi selles, et siin ei ole lehtvõtmed, et kas ma siis tõstan need ümber ja teen IKH, kus on lehtvõtmed ka kompleksseks. Või kuidagi siia juurde lehtvõtmed või selle panen puksiiri peale. Pean vaatama ja mõtlema. Reede ja üritame ikka sellele punsule seda CO-d kätte saada ülevaatusele, et nüüd sai lamptaga ära vahetatud ja panin 98, et siis igal juhul vaatame, järsku nüüd saab ära tehtud. Reaalselt näpud, risti, pöidla sisse igale pool, loodan, et saab selle ära kopp ees sellest. Seepärast mulle bensukad ei meeldigi, et ma tahan alati, diisliga on kuidagi lihtne, bensukatega ei saa seda CO-d kätte, kogu aeg CO-ga jama. Kõik asjad on ju tehtud, mis lamptale, ja ta ütles, et kati näited on kõik normaalsed, et ei ole asi katis, et ma ei tea. Väga, küünlad vahetatud, õhufilter vahetatud, õlifilter, kõik õli, lampta, peaks saama kätte. 98 pain ka siis. Lõpuks ülevaatus peal, napilt sai läbi ja siin on näha ka, et jah, napilt ja ei saa aru, milles asi on, ei tea. Et kõik lampta või see lampta näitaja on hea, kati näitaja on hea ja ei tea. Võib-olla õhulugeja ka veel tegelikult võib-olla see, mis seda võib-olla mõjutab. Väga jõhker ikka, aga õnneks nüüd on tehtud ja nüüd saab hakata ehitama. Ma vaatan nüüd rehve ka. Kuna on plaanis driftivõistlustele minna, siis driftivõistlustele vist võtab nagu eraldi rehvid nii-öelda jää peale, et millega tänava peale ei pauguta ja siis ka tänava peale. Et üks vend siin Tartus müüb 80 euriga 4 konti. Nad on küll vanad, 7 aastat vanad. Aga samas siin tänavate vahel nagu peaks nagu pidama küll niikuinii need naelad ja asjad lendavad välja, et siis on nagu 2 paari, aga lihtsalt ongi, et jah, ma arvan, et võtab need kontid ära, et vaevalt soodsamalt ei saa niikuinii, aga samas tahaks mingid head rehve osta, aga tutikad kondid on ülikallid ja mingit alternatiivi. Niikuinii need tagarehvid lähevad kohe paljaks. Ma vaatan need ära, need kontides, vaatab edasi. Rehvid on siis sellised, et ei ole kõige halvemad, et siin naelad on olemas, et siin paar naela on ära, aga need lähevad taha. Ja veits kalgid on, aga ma arvan tänava peale on okei. Võiks sutike pehmemad olla, aga mis sa teed? Kontid on kontid ja vähemalt on kontinentaalid, esimesed kontinentaalid.
uhke värk. Vast peavad ka, et siis küll seda näha ole, aga naelu on usinalt tegelikult ju. Naalad on päris korralikud ka, et oli mitte jääraja omad, vaid naise auto all olid siis nii-öelda müüa naise auto all. Aga see ukselink siis ei funga. Siit tagant võib-olla paistab, et see üks plastik nagu on ära murdunud, see annab sealt järgi ja see tross nagu ei tõmba korralikult. Sai uus link koos tehtud, tuli koos lamtaga ja selline link siis B-varu osa 50 midagi euri, originaal oleks olnud 90 kanti. Siis ma mõtlesin, et kuna seda väga raske nagu vahetada ei ole, et siis proovib selle B ära. Et kui teab, et see B annab suht kiiresti saba, et siis rohkem B-d ei osta. Hetkel üritame siis selle sealt lahti saada ja siis ära, et neid trosse pidi olema siia kehva panna, aga vast saan hakkama. Lubadusi on, aga vast saan hakkama. Ukselink siis sai selline, päris ilus näeb välja, ilus must ja töötab väga hästi. Nagu mina ikka, siis kusjuures neid trosse ei olnudki väga, ma ei tea, miks Steff ütles, neid on raske panna, minust oli ülikerge ja suurem töö läks sellele, et siit läbi selle augu need mutreid siia taha ja niimoodi oli raske panna, siis mul üks kadus sinna ära, et jäi kolmega, minu puhul ikka tavaline, et kaovad need mutrid ära, käsiga kõik katki ja nagu ikka, et üritasin sealt kätte saada. Ühe korra sain, teist korda enam ei saanud. Aga see selleks, et nüüd on sellega ühel pool, ma pean selle plaadi nüüd tagasi neetima, mul ei ole neetimisaparaati enam ja siis ma pean vaatama, et kus ma saan neetimisaparaati, et need kõik tagasi neetida. See laud ilusti, aga nüüd on sellega jälle korras ja loodetavasti nüüd tükk aega jälle ei pea seda remontima. Lähme koju pessu ja siis viin neiu ennem sünnipäeva välja sööma sünnipäeva puhul, et homme saaks siis minna ja winterbeatereid teha. Ma olen ikka kõva YouTuber küll, unustasin GoPro'd laadida või oli mõnikord nagu näitab, et akut on palju, aga aku saab ikkagi tühjaks. Igal juhul laupäeva, ma arvan, kell on 3 läbi, 4, 5 juba ja oleme siis jälle tulnud siia maale ja jätkub siis episood, et ma sain ülevaatuse peale napilt, aga sain, minu arust ma rääkisin ka. Ja on nüüd siin hüdrokas, numbrimärgid, kolmikud, torud, rool on seal. Et see kõik tuleb külge panna ja praegu tegelesin enda selle külgeuksega, see on veel vaja ise purevatega siin lasta paremini lähedale. Siia pean ka midagi mõtlema. Keegi on väga tugeva õlaga või selle küünarvarrega olnud ja siis läheb, no minul on veel palju teha. Ja Maribemmil hüdrokas on paigas, Reio töö on panna keskkonsool tagasi, aga mis sa mõtled? Kus ma oleks mõtled? Mõõtu? Et hüdroka kuju välja lõigat? Minu keskkonsoolilt võtab mõõtu või? Sa oled piduripedaali peal või? Nii. Lihtsalt niimoodi. Saatsin ka tullut, tuleb. Noh, kehvast ma ei vaadanud. Sa ei vaadanud. Aga kui siit lõigata niimoodi vaata välja? Sa pead alla andma selle koha lihtsalt, noh. Siia jääb ilma selle katte. Ei, pigem oleks hea, et sealt just see katte jääks. Ei saa ette. Miks ei saa? Peab selle kohe ära lõikama. Ei, me saame kuskilt siit alustada. Siis jääb see ikka ju. No lõik ära siis kuskilt siit. Ei, oota, ära nii kiiruga nüüd lõika. Ei, ma ei lõikagi, ma praegu mõtlen. See antenni juhe
ei sobi sellele makile, seega see makk praegu ainult mängibki USB pealt ja on see siia alla kukkunud, tahaks seda natuke sinna ülesse poole tagasi. Aga ma ei tea, kus see mingi soojaklapp või midagi on, mis väidetavalt võib olla see põhjus, miks ta mul üldse sooja ei puhu. Ma tean, et E39 asjadel, siin see nii-öelda 1, 2, 3 punast, 1, 2, 3 sinist, et siis see võiks olla nagu see, mis määrab, kas ta puhub sooja või muhu, aga jah. Ma pean guugeldama, kus tal see soojaklapp on, et praegu on lahti, et võib-olla on hea siit kohe ligi pääseda. Aga igal juhul jah, juba üritan siis neid ettevalmistusi teha, et siia see hüdrokaplate panna ja mulle praegu tundub, et mul on siin veits rohkem ruumi, kui oli Maril. Ainult tundub. Ja hetkel ma pusisin siin... rooli võtan ära, et akul klemmid on eest lahti võetud. Võtan ka. Hullult nunnu väike aku. Päris äge. Et kõik asjad on siin autol väiksed ja nunnud, aga võtame selle rooli lahti. Torx 30-ga, vähemalt minul praegu siin keerab. Ja pigem kui siin nii-öelda läheduses olla, siis pigem mitte siin täitsa laskeulatuses olla, kuni tal see pistik on taga. Siin räägitakse, et ei tohi testeritki taga olla, et see võib talle voolu anda ja nii edasi, et siin osad ütlevad, et pohhu ja nii edasi, aga mina pigem ütleks airbagi puhul, kuna ta on ikkagi suht nii-öelda väike pomm, mis võib plahvatada ja pigem seda karta, kui midagi juhtub ja võid jääda pimedaks või mis iganes. Pigem karta kui kahetseda, et on minu moto üleüldiselt, aga sellise asja puhul kindlasti olla pigem ettevaatlik ja tasapisi teha, kui te enda autole airbagi eemalt. Airbag käes ja kui ma ei eksi, minu arust meil Mariga on täpselt samad roolid. Tal on võib-olla natuke uuem, natuke värskema välimusega, aga suht samad, minu arust ongi samad. Jep, nii, rool olemas. See on siis airbagi juhe, eks ole, ja see, kas see on siis signaal? Samas peab olema. Ma arvan, et see on signaal või ei ole või? Kus tal signaal on? Kas ta on siit piip-piip? Ma pean vaatama, sest ma tahan enda sportroolil nagu see, mul on signaalinupp ka, et ma tahan signaalinuppu saada. Ma pean vaatama YouTube'i vist. Progress, nagu näete, signaal on küljes ja pimedaks hakkab väljas minema, aga õnneks GoPro veel näitab suht valgelt. Igal juhul süüde sisse. Töötab, aga need juhtmed siin ei ole nagu kõige paremalt, et ma tõmban isoleeriga kinni. See on vapsi kehvasti, aga läheb niimoodi praegu isoleeriga, ma arvan, püsib. Ma pean vaatama, kas ta siin hakkab midagi tegema või ei hakka. Isoleerime ära. Enda peale valgust lasma, väljas on pimedaks läinud igal juhul. Mul on selline tunne, et selles mõttes mul sai vist natukene rool ikkagi valesti, sest see auk, ma kahtlen, et see seal üleval peab olema. Ma arvan, et see peaks all olema. Aga suures pildis vast ei ole hullu. Igal juhul jah, rool on paigas ja nüüd ma hakkan siis seda hüdrokaplate sablooni asju tegema ja see Maribemmiga läheb veel aega, piduritoru mingi asi on valesti ja see kässar oli kuidagi nii kõvasti, et Mari auto on nagu nii lähedal, aga samas keegi viitsi nende piduritorudega tegeleda ja if pidi ära minema ja nii edasi, et igal juhul selline pratak siin on, igal aega läheb, kõigil on mott maast, täna Mari sünnipäev ka, et Mari tahaks tegelikult juba mingi istuma Maril ja ta emal on samal päeval sünnipäev, et tahaks juba vist koju istuma minna. Ja samas ma tahaks nagu Maribemmi vähemalt täna veel ära teha, et homme tõesti varakult tulla ja proovida ikka minu omaga ära teha, sest ei jõua enam kõiki neid nädalavahetusi nüüd ainult kompakti ehitusele ka nagu panna, et
teisi asju on ka vaja teha. Aga vaatame, kuidas need asjad siin lähevad. Mul on veel kempiks tegemata. Nii palju on veel teha. Mul on selline tunne, et enne võiks kempiks ära teha ja siis alles hüdroka. Sest praegu kässar töötab, et kui hüdrokat ei saa, siis lumi peaks järsku maha tulema, et siis saaks ikkagi vähemalt põiki juba lasta. Aga ja vaatab kuidagi liiga töö ei edene. Ma ei tea, ma seda rooli panin ka miljon aastat, sest see RRS-i piip, see plastik, see nagu ei püsi seal üldse hästi. Ei saa kahte asja korraga teha, igal juhul see ei püsi seal korralikult ja häda selle rooli panekuga läks miljon aastat välja, see on kott pime ja lihtsam on osta kellegi valmis pill. Ja mina oli seda ristikat hakati ehitama. Huumor. Et vaatame, ma hakkan sablooni lõikama ja mässama, et aeg lendab. Pühapäev. Jätkame siis Mari kompaktiga. Üritame õhu välja saada, sest praegu meil ei ole see õnnestunud. Vast nüüd õnnestub. Vahepealne update siis, et Reio siin paneb Diffrile õli sisse. Differ on meil ära keevitatud. Keevitame praegu hüdrokat traatseju läbi. Oi, vihma sajab väljas. Ja siis hüdrokas külge, voolikud ühendame ära ja siis proovime minu oma ära õhutada. Järsku Maril aeg-ajalt need kuradi Hiina silindrid on praagid. Stantsist ma olen mitu korda saanud praaki silindrit ja lõpuks ostad mingi Wilwoodi või midagi ja siis õnnestub. Et siis, et vast minu oma õnnestub ära õhutada ja siis proovime Mari-Liisi oma uuesti, et Villi soovitas ühte seda madalamat hüdrokast tulevat tutsi siis nii-öelda sealt kaudu õhku ka välja lasta, et sealt ei pruugi õhk välja väga minna. Ütles ta, proovime seda ka ja siis vaatame, kui ei saa, siis haagisega järgi ja viime neid õhutada, vast nemad saavad ikka hakkama. Aga loodame, et saame. Et selle peale on hea testida, et voolikud asjad on kõik nagu praegu tundub nagu õieti veetud. Et vast selle saame siis ära õhutatud. Kella 5 õhtul ja täna lasime siis trenni üle, kuna aega ei olnud nii-öelda, me tahtsime võimalikult palju valmis teha ja hetkeseisuga siis mina sain enda oma timmi, et sportrool, et ärge praegu sisu tähele pange, see on veel keskkonsool on mul vaja veel paika panna, aga rool on paigas, piip töötab, hüdrokas on praegu kuidagi väga kõva, väga huvitav. Okei. Issand jumal. Mis sul nüüd häda? Okei, hüdrokat ma pean veel vaatama, mis teda siin praegu häirib. Võib-olla see siit seda regullima, et kuidagi lukustas ära ja tahab tagasi minna, aga tal ei ole ruumi. Ja ongi keskkonsool ilusti tagasi panna, kuidagi siit lõigata, midagi mässata, et ma ei taha, et ta niimoodi kõik lahtiselt on. Et midagi ma lõiutan siia ja kempiks tegime ära, see oli lihtne. Ja ongi nii, et minul siis tuleb ikkagi ainult üks piduritoru. Kolmikuid ei läinudki vaja. Ja panin siis need stickerbombi numbrimärgi alused. Ja ma ei tahtnud, aga Urmo pani selle sumpsi põristaja ka, aga ma arvan, selle ma mingi aeg võtan ära, et selle liistuga pean veel tegelema korralikult tagasi panema. Ja katusele läks siis valge silikon. Ma muidugi tahtsin panna läbipaistva, ma arvasin, et on ka läbipaistev, aga tuleb välja, et hoopis oli valge silikon ja ma mõtlesin, et lasta siis olla. Ja praegu näeb päris timm välja. Öelge, mis te tahate, aga see nurk on liiga kõrgel, arvatavasti siit ta lasigi läbi. Aga eks see näha ole. Kojamehi on veel uusi vaja, need on ikka väga õhtal. Siin ei ole nagu mitte midagi.
need on vaja ära osta. Ja ees ka praegu siis et üritan veel kuidagi teha vinterpiiterlikumaks seda välimust, et kuidagi nagu oleks ägedam, sest praegu veel ei ole välimuselt selline. Katsetasin ka nii-öelda neid rehvi markeriga neid valgeid nagu Ice Contact 2, sest mulle hullult meeldib tegelikult, kui rehvil on nagu see valge tekst või white wallsid, kõik selline nagu hullult meeldib. Aga see valge marker on kuidagi liiga must ja läheb nii palju üle äärte, et hullult kehva on. Võib-olla kui rehv oleks teistpidi, oleks parem. Aga ma vist veel üritan paremini teha need tähed ära. Praegu ei olnud lihtsalt aega. Ideaalis tahaks veel LED-barri, värgid-särgid, aga küll jõuab. Et nüüd praegu on vähemalt niimoodi, et okei, ma selle hüdroka veel natuke siin sätin, aga praegu on niimoodi, et kui lumi tuleb, siis ma saan minna, et naelad on all, et krõbistavad ilusti, et küll vanad rehvid, aga nael on ikka väga tummine ja mustrit on ka, et radikas ja termostat ka, aga no tasapisi, nagu ikka minu puhul. Aga praegu ootan Marit, seal mässab veel maal ja siis Maribemmiga sai nii, et me ei saa õhku kätte. Jalaga on juba päris nagu timm, vajutad jalga, kui mootor ei käi ja nii kui mootori tööle paned, siis kohe põps, vajub pedaal põhja ja surretad välja jälle ühe korra lööd alla, teist korda juba kohe õhk. Igalt poolt, kus ma olen saanud, olen õhutanud, mässanud, igasugused skeemid läbi, et me ei oska enam, et enam-vähem pidurid töötavad. Minu aju enam ei võta, et kõik võimalikud variandid, mis hüdrokat on võimalik õhutada, on ära tehtud ja ei saa. Aga ma proovin enda seda mässata praegu. Thanks, et vaatasid selle nädala videot ja kui sa veel seda teinud ei ole, siis pane subscribe, like, maini enda sõpradele, kui tahad ja ole sa tänatud ja näeme juba järgmisel nädalal. Tšau!